In ancient time, especially in the age of the Old Testament, there are there are lots of the prophet and the lots of the people who long for meet Messiah. And as for them, how can they get the salvation? Even though Messiah didn't come, even though Messiah didn't come to at in the age of them, but they can get the salvation in advance because the Bible already prophesied that kind of Messiah will come in the middle of the human mankind history. That's why even though Messiah didn't come at the time, but they knew in advance Messiah will come to clear their sin. That's why Bible chapter 11 said, in their heart there is a Holy Spirit, and in their heart there is a Spirit of Jesus Christ. Even though Jesus Christ didn't come at that time. That's why we can say, before birthday of Jesus Christ, even though the Messiah didn't come to them, but they can get the salvation through prophecy of the Messiah. And after birthday of Jesus Christ, after Jesus Christ was born, all people can get the salvation through reality, through showing reality of the Messiah, because Messiah already came. Okay. ចឹងថាទោះបីជាយើងទាំងអស់គ្នាបានដឹងថាព្រះគ្រីស្ទមិនក៏យើងមកក៏ដោយប៉ុន្តែគឺមេសាយ៉ានេះគឺមានន័យថាព្រះអង្គសង្គ្រោះគឺជាព្រះអង្គសង្គ្រោះទ្រង់នឹងយាងមកសម្រាប់ក្នុងការដែលសង្គ្រោះអ្នកដែលមិនទាន់បានទទួលជឿព្រះអង្គចាស់ស្រីហ្នឹងគឺតាមរយៈព្រះអង្គសង្គ្រោះនឹងឯងសម្រាប់ក្នុងការដែលមនុស្សម្នាក់ចូលទៅចំពោះព្រះដើម្បីនឹងទទួលបាននៅសេចក្តីសង្គ្រោះតាមរយៈព្រះអង្គសង្គ្រោះព្រះជាសង្គ្រោះសង្គ្រោះនេះគឺមានថាព្រះឯង So we can conclude that for the ancient time people, they can get the salvation through prophecy of Messiah, and for us we can get the salvation through fulfillment of the prophecy regarding the Messiah written in the Bible. And we can show the reality of the Messiah because Messiah really came 2,000 years ago. So there are different kind of the people, but all people can get the salvation through the Messiah only, right? ចឹងមានន័យថាមនុស្សគ្រប់គ្នាគឺបានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះហ្នឹងគឺបានតាមរយៈព្រះអង្គសង្គ្រោះកាលពីសម័យមុនសម័យសញ្ញាចាស់គឺមានន័យថាពួកគេបានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះនេះគឺដោយការពឹងមានសេចក្តីសង្ឃឹមទៅលើព្រះអង្គសង្គ្រោះប៉ុន្តែសម្រាប់សម័យយើងគឺជាសម័យមួយដែលបានបំពេញរួចទៅហើយដែលព្រះអង្គចាស់ស្គ្រីហ្នឹងគឺទ្រង់បានយាងមកទៅហើយកាលតែ2000ឆ្នាំមុនឡើយ Okay, so we can say Abraham and King David and Joseph and Jeremiah and Nehemiah and Ezekiel, all the prophets, all the famous people which were written in the Bible, they already knew Messiah will come to clear their sin. That's why they can get the salvation even though Messiah will come in the future. ចឹងមានថាដូចជាហោរាដាវីតហោរាអេសេគៀលហោរាយេរេមៀហោរានេហេមៀហោរាជាច្រើនទៀតដូចថាអេសេគៀលហោរាដាញ៉ែលអីហ្នឹងគឺមានន័យថាគាត់បានមានជំនឿមួយថាព្រះអង្គសង្គ្រោះនឹងយាងមកប៉ុន្តែទោះបីជាមិនយាងមកក៏ដោយប៉ុន្តែគឺគាត់មានសេចក្តីជំនឿនោះហើយតែគាត់បានទទួលសង្គ្រោះដោយសារតែគាត់មានសេចក្តីជំនឿជឿថាព្រះអង្គសង្គ្រោះនឹងយាងមក And fourth verse is verse 17. Verse 17 said,
you should fear your true God, because your true God know everything, not outwardly but inwardly. That's why you should fear. You should try to fear your God. You should try to worship your God in fear. Bible said like this, because God know everything. ជាមិនថាដែលយើងព្រះពីបានប្រាប់យើងថាយើងគួរតែដោតខ្លាចទៅចំពោះព្រះដោយសារតែព្រះនៃយើងទាំងអស់គ្នានោះគឺជាព្រះដែលទ្រង់បានជ្រាបរាល់គ្រប់ការទាំងអស់ដូច្នេះយើងគួរតែកោតខ្លាចនៅអ្វីដែលទ្រង់មានបន្ទូលមកកាន់យើង So verse 17 said, after getting the salvation, we should try to worship our God in fear, because God know everything. So even though there is no one who see our activity, who see our inner mind, but we should try to worship our God. We should try to fear our God. We should try to preach the gospel truly. We should devote my life to God truly, because God know everything. After getting the salvation, we should do like this. មកហើយបន្ទាប់ពីដែលយើងអរគ្នាបានពូសេចក្តីសង្គ្រោះហើយយើងគួរតែថ្វាយបង្គំទ្រង់ដោយមានភាពបរិសុទ្ធតែថាទ្រង់គឺជាព្រះដែលទ្រង់បានជ្រាបគ្រប់ការទាំងអស់នោះហើយម្យ៉ាងវិញទៀតនោះគឺថាគឺយើងគួរតែបំលះចោលឬក៏បំរើទ្រង់ដោយបរិសុទ្ធដោយសារតែទ្រង់ដែលស្ដាប់បរិសុទ្ធដោយសារតែមានការកោតខ្លាចដល់ព្រះអម្ចាស់នៃយើងរាល់គ្នាគឺដោយសារតែទ្រង់ជ្រាបគ្រប់ការទាំងអស់ And the final verse of today's meditation is verse 23. Okay, verse 20 said, this final verse. Verse 23 said, you were born not through perishable things, but through imperishable things, like the words of God. ជាមិនថាអ្នកដែលយើងអស់គ្នាបានកើតមិនមែនជាកើតបែបខាងគេទេប៉ុន្តែបានកើតខាងភាពព្រលឹងវិញ្ញាណឬក៏ភាពដែលបរិសុទ្ធវិញ So what is the perishable things? What is the imperishable things? Perishable things our emotion. Perishable things is our decision. Perishable things is our achievement in the Christianity in our church. That kind of thing can be a perishable things. Our emotion will go up and will go down. That's why it's not stable. What about your achievement? Our achievement sometimes is good, sometimes not good. So we cannot trust that kind of our achievement in the Christianity, that kind of things. We cannot trust like emotion. Some people just said we can make sure our salvation through our emotion. Sometimes their emotion is so good, that's why they can say, I can make sure our salvation, but it's wrong because their salvation is based on their achievements and their emotion and their position, something like that. It's kinds of the imperishable things, not the imperishable things. ជាមិនថាអ្វីដែលមើលមិនឃើញនោះគឺមិនថាដូចជាអារម្មណ៍ដូចជាការគិតនៃផ្សេងទៅហើយជាការដែលមើលមិនឃើញប៉ុន្តែគឺដែលព្រះអង្គចាស់បានប្រាប់ថាមានបន្ទុកជាច្រើនគេបានទទួលព្រះអង្គចាស់ស្គ្រីបនឹងតាមអារម្មណ៍របស់គេគឺការខិតខំប្រឹងប្រែងគេបាននិយាយប៉ុន្តែនោះតែគ្រាន់តែជាតែគេធ្វើឡើងតែគ្រាន់តែជាអារម្មណ៍ប៉ុន្តែជាសេចក្តីពិតនោះគឺមិនមែនដូច្នេះទេគឺសម្រាប់ខាងទទួលសេចក្តីស្គាល់គឺខាងឯពលឹងវិញ្ញាណវិញទេ You know, some people say, I am convinced of my salvation because my achievement is good and my emotion is good. My conviction is strong. That's why I can make sure my salvation. But their salvation is just based on their convince, their emotion, their achievement in their church. It's not right. ចឹងតែពេលខ្លះគឺមនុស្សវាខ្លះគេខ្ញុំខំប្រឹងប្រែងល្អណាស់ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ល្អណាស់ខ្ញុំដូច្នេះហើយខ្ញុំប្រកាសពជាពីការសង្គ្រោះបាន
ដូច្នេះការទាំងអស់នោះវាមិនត្រឹមត្រូវនោះទេដោយសារតែគេណាបានដោតបានខិតខំលើតែខ្លួនឯងការខិតខំប្រឹងខ្លួនឯងប៉ុណ្ណោះ Even though our emotion will go up and go down, our conviction will go up and go down, but the words of God never be shaken. Never be shaken. ទោះបីជាពេលខ្លះអារម្មណ៍មិនយើងធ្លាក់ចុះឡើងក៏ដោយប៉ុន្តែព្រះបន្ទូលព្រះមិនដែលនឹងរង្គើរង្គោះរង្គើនោះទេនៅតែដដែល So if your salvation is based on the unshakable, the words of God, your salvation, conviction of your salvation never be shaken, will never be shaken because your salvation is on base of unshakable, the words of God. ចឹងទោះបីបើសិនជាការសង្គ្រោះរបស់យើងទាំងអស់គ្នាមិនរង្គោះរង្គើនោះទេគឺមានន័យថាការសង្គ្រោះរបស់យើងទាំងអស់គ្នាគឺមកពីព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះហើយដោយសារតែព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះគឺមិនរង្គោះរង្គើនោះទេ Amen. Amen. God can tell a lie or not? តើព្រះឧហកឬក៏អត់ God cannot tell a lie. So what did God say to us? គឺព្រះមិនកុហកនោះទេតែយើងមានកំណត់យ៉ាងម៉េច I forgave all your sin forever. Just return to me. Don't worry about. Isaiah chapter 44 verse 22 said like this. Just return to me because I blot out your sin forever. ចឹងមានន័យថានៅក្នុងព្រះគម្ពីរអេសាយ៉ាក៏បានប្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាដែរអេសាយប្រាប់យើងថាដូច្នេះគឺព្រះបានបាត់ទោសឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាគ្រាន់តែត្រឡប់ទៅរកព្រះទាំងអស់ក្នុងនឹងមិនចាំនៅពេលបាត់យើងទេ Yole? So even though our emotion, our pace, our achievement will be shaken, will go up, will go down, but the love of God and the promise of God and the words of God will not be shaken. That's why we can trust Jesus Christ, grace and God's promise, not based on our emotion and our achievement, but based on the words of God. នឹងទោះបីជាពេលខ្លះអារម្មណ៍ការខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់យើងមានរង្គោះរង្គើវាតែងតែចុះឡើងប៉ុន្តែព្រះបន្ទូលព្រះគឺមិនដែលនឹងចុះឡើងទេគឺនៅតែដដែលនឹងសេចក្តីជំនឿបើសិនជាសេចក្តីជំនឿរបស់យើងទាំងអស់គ្នាបានមកពីព្រះបន្ទូលព្រះគឺវានឹងមិនរង្គោះរង្គើនោះទេវាធ្វើឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាបាននៅតែរឹងមាំ Amen. Amen. Okay. So today we are talking about the 5 kinds of verses, how the gospel knowledge and the God's spiritual training, and the ancient time people's salvation, and the worship in fear, and our salvation should be based on words of God, not based on our emotion, our convince, right? មានតែយើងនៅថ្ងៃនេះយើងបានរៀនពីការទាំងអស់នេះដូចជាការសង្គ្រោះរបស់យើងអស់គ្នាមិនបដោតទៅលើការខិតខំប្រឹងប្រែងតែផ្ដោតទៅលើព្រះបន្ទូលព្រះការបង្កើនព្រះបន្ទូលព្រះហើយការដែលយើងទាំងអស់គ្នាបានទុកចិត្តលើព្រះហើយការបែកពុកព្រះ On the basis of convince of our salvation, we should live for the glory of God in fear. យ៉ាងណាយ៉ាងណាមិញគឺយើងគួរតែរស់នៅបន្ទាប់ពីដែលយើងបានទទួលសេចក្តីព្រោះការថ្វាយសេចក្តីល្អទៅដល់ព្រះគឺយើងគួរតែរស់នៅដោយការកោតខ្លាចទៅព្រះដែរ And simultaneously in endurance, because we are now being trained from God to be a pure gold Christian. That's why in endurance, in endurance, we should live for the glory of God until the coming of Jesus Christ. ជាងមានថាយើងគួរតែរស់នៅដាក់ថ្វាយសេចក្តីល្អដល់ព្រះរហូតដល់ព្រះអង្គបានយាងមកវិញការដែលយើងអស់គ្នារស់នៅបែបការវឹកវើដើម្បីយើងខ្លាយទៅជាគ្រីស្ទានម្នាក់ដែលពោពេញដោយ
ភាពចែកចាំងដូចជាមាសផងដែរ Amen. As you know now, we are under affliction of the global warming. As you knew, the China is suffering from the great flood. As you know, yesterday the broadcast, the TV broadcast that five 540 million people become refuge because of the great flood. They lost their everything, including the house and the belongings, everything, because of great flood now attacked the China and also the Japan, the whole of the world, because we are at the end of the world. ជាងមានថានៅក្នុងប្រទេសចិនគឺមានព្យុះពួកគេបានចិនមានព្យុះដ៏ធំមានទឹកចំនួនដ៏ធំពួកគេបានបាត់បង់ផ្ទះសម្បែងមានគ្រោះអន្តរាយជាច្រើនសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះហើយគឺប្រទេសជប៉ុនផងដែរគឺក៏មានដូចនេះដែរហើយដោយសារតែគឺនៅលើពិភពលោកគឺមានហេតុការណ៍ផ្សេងគ្នាដោយសារតែយើងរស់នៅបច្ចុប្បន្ននេះគឺនៅគ្រាចុងក្រោយទៅហើយ And through the coronavirus, up to now, 15 billion people were impacted. Among them, 6,000 people were killed. Up to ចឹង now. មានន័យថានៅក្នុងវិបត្តិជំងឺកូវីដ -19 នេះគឺមានមនុស្សរាប់លានអ្នកដែលបានឆ្លងហើយគឺមាន 60000 អ្នកទៅហើយដែលបានស្លាប់ដោយសារជំងឺនេះ Right. It was written in the Revelation chapter 6 and the Luke chapter 21. So, what shall we do at the end of the world? We should live for the glory of God. We should preach the gospel. We should live with God. We should serve God. We should serve our family and our church member as our God's kid. That's our duty and that's our pleasure until the death. ជាមានន័យថាដូចគ្នាយើងគួរតែការទាំងអស់នេះយើងគួរតែរស់នៅតាមឯសេឡងព្រះម្ចាស់ហើយម្យ៉ាងវិញទៀតយើងគួរតែបម្រើគ្រួសារបម្រើពួកជំនុំដើម្បីឲ្យពួកគេទាំងអស់គ្នាបានសេចក្តីសង្គ្រោះដោយសារតែយើងទាំងអស់គ្នាបានចង់ថ្វាយស្រីល្អទៅព្រះម្ចាស់យេស៊ូវគ្រីស្ទ Amen. Okay, thanks so much to share the words of God today. ច្រើនសម្រាប់ការទាំងអស់នោះ Okay, see you next time. Okay, see you next time. អូខេជួបគ្នាពេលក្រោយ Okay, thank you, Brother Saban, for your interpretation. Okay. Thank you sir. Okay, thank you. See you next week. Okay. Okay, See Jiran. you next week. Okay. Yeah, Okay. so yeah. Okay. Bye bye. Yeah, okay. Okay. Bye bye. Bye bye. Okay. Thanks so much. Okay. Sure.